watela vinyo zina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Kaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana lero pa Word Made Flesh, ndipo ndakubweretsani ulaliki wakale chama 200345 ulaliki wakalekale, koma mwachizolowezi timangojudulapo ndi apo kunena kuti ukhale ulaliki wokwana mu nthawi yathu ino. Ndipo tikunena kuti wathela vinyo, kumamveka ngati kachilomwero komwe choncho, wathela vinyo, koma ndichichewa ndithu vinyo watha. Tipemphere. Mulungu Atate athu, mwana wanu Yesu Khristu anabwera kuzabwezera chimwemwe chimene ife tidachisokoneza chifukwa cha machimo athu. Akutikondabe mpaka na lero, ndipo akufuna kuti atigawire zabwino zake. Tithandizeni kulimbikitsa ubale wathu ndi iye, ndipo sitizasowa kanthu mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Mawu athu tiatenga kuchokera pa Yohane chapter cha 2 ndime 1 mpaka ndime ya 10. Patapita masiku awiri kunali ukwati kumuzi wa Kana mdera la Galileya. Amayi aka Yesu anali komweko. Yesu nayenso pamodzi ndi ophunzira ake anayitanidwa ku ukwatiko. Pamene vinyo adatha, amayi aka Yesu adamuwuza kuti wawathera vinyo. Yesu adayankha kuti, mayi, kodi mukuti nditani? Nthawi yanga sinafike. Apo mayi ake adawuza anyamata amene ankatumikira kuti chilichonse chimene akuwuzeni muchite. Pamenepo panali mbiya za mwala zisanu ndi imodzi zimene adazikapo chifukwa cha mwambo wa kuziyeretsa wa Ayuda. Mbiya iliyonse munkalowa madzi okwanira malita 100 kapena kupitirirapo. Tsono Yesu adawuza anyamata aja kuti zazani mbiyazi ndi madzi, ndipo anazizaza mpaka milomo. Pambuyo pake adawuza kuti tsopano tungani, kaperekeni kwa mkulu waphwando. Iwo anakaperekadi. Mkulu waphwandoyo analawa madzi osanduka vinyowo osaziwa kumene achokera, koma anyamata aja amene ankatunga madziwo ankaziwa. Tsono mkulu waphwandoyo adayitana mkwati namuwuza kuti anzanu amapereka vinyo wabwino kwambiri poyamba, kenaka anthu atakhuta amawapasa vinyo wokoma pang'ono, koma inu mwasunga vinyo wabwino kwambiri mpaka tsopano. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu amene tawerengawa, aliyense amene ali pabanja awamvesere bwino, komanso aliyense amene akuphikabe maganizo oti akatenge mwamuna kapena mkazi okhala naye achere khutu ndithu. Ife akatolika ndi akhristu ena timakhulupirira banja lomanga, ukwati wodalitsa, ndipo umenewu timawutchula ukwati woyera mbee. Ndiye kukatolika kwathuko ukwati otere umakhala wa mwamuna mmodzi ndi mkazi mmodzi, ndipo akangotengana ndi kumangisa ndi mpakana imfa kutilekanisa. Palibe zoti ayi ndatopa naye, iyayi wathapo apa, ayi ine ndifuna ndizipita, atasutha. Chimenechi chimawaopsa anthu ambiri, ndipo ena samangisa ukwati kuopa zimenezi. Mpakana ndikalambirane naye, mpakana kalekale, nanga tikayambana, nanga tikakhala kuti tangwira akuchita chiujeni, nanga akufuna kunditira mankhwala mundiwo, ndi amati ayi zimenezi nzosagwira. Nanga tikadana magazi, ndi kumakhala maganizo pwirikiti. Timanena nthawi zonse kuti ukamapanga chinthu usamasogoze maganizo oyipa, usamasogoze kupeneka, usamasogoze maganizo opotoka. Tinayenera kuzindikira abale kuti anthu awiri amene amangisa banja ndiosiyana ndithu ndi amene sanamangise. Pomangisa banja amakhala kuti anthu aja awiriwo atenga uwiri wawo nkubwera nawo pamaso pa Ambuye ndi kuwauza kuti awulumikize uwiri wawo uja, awathandize akhale amodzi. Ambuye anapemphera kale pa Yohane 17 ndi 9 mpaka 11.
ine ndikuwapempherera Atate oyera asungeni iwowa kuti akhale amodzi. Anthu amene akupita ndi mtima wakufuna kwabwino pamaso pa Mulungu, Ambuye tilumikizeni. Ine ndi mayiyo, ine ndi bamboyo tifuna tikhale amodzi. Ngati mabanja akusokonekera nchifukwa cha kusowa kwa umodzi pakati pa anthu ambali ziwiri zimenezi, aliyense amene ali mbanja anayenera kuziwisidwa kuti akangolowa mbanja muja ntchito yake yayikulu ndi kusatopa ndi kufufuzafufuza njira zoti akhaledi amodzi pa uwiri wawo. Asakesake njira zoti akhale amodzi pa uwiri wawo, chifukwa tu awiri aja, mamuna ndi mkazi, aliyense anabadwa kwa yekha, aliyense analeredwa mwa njira yake. Wina kwawo amadya nsima mamawa, wina amamwa tii, wina kwawo amagona 6 koloko, wina amagona 9 koloko, wina kwawo akayambana amangolira, wina kwawo akayambana amangodya mondiwo zonse mumphikamo. Ndiye lero mukuti awiriwa akhale pamodzi, akhale amodzi, zitheka. Munthu atha kudabwa kuona kuti pokagona ampeza mwamuna wake wayang'ana kumiyendo. Bambo kumutunduku, hayi ife kwathu tinazolowera kuyang'ana kumiyendo pogona. Kudabwa kuti mkazi akukadya kwa yekha ku kitchen, mbamu kuchita kuyang'ana nayo kukhoma, akuipiringa uku atachita kuongolera minyendo ali pa yekha. Kumfusa supano mayi, kodi nkesa ifeyo ndi banja bwanji? Mumva ife kwathutu tinazolowera kudi akazi okhaoka sitimadiya ndi amuna. Mayi zoona muti simudiya ndi amuna mundinena ine. Monga Paulo akunenera pa Efeso 5:22 mpaka 29, awirinu kuti mugwirizane muyenera muleke mayendedwe anu akale, muvule moyo wanu wakale uja, muvale moyo watsopano. Kuti zimenezi zitheke mukusowa Ambuye Yesu. Choncho pobwera kuzamanga ukwati, pobwera kuzamangisa ukwati wanu kuchalichi, mmafuna kuti Yesu akhale okulumikizisani, akusintheni makhalidwe anu ndi kupanga zona kuti aliyense moyo wake ausiye apo atenge moyo wa Khristu. Ndemona kuti moyo wanu uzagwirizana mwa Khristu. Aliyense azalumikizana ndi Khristu ndipo aliyense azakhalumikizana ndi nzache. Mauta werengaja akutiuza kuti popanda Ambuye banja lanu lili pansese popya. Chilichonse chikangochitika muso wapogwira. Taonani kukwatwa kukana kuja Ambuye Yesu anachita kuyitanidwa. Vinyo ndi amene amakomesa ukwati. Lero vinyo watha. Ukwati ukatero ndi kuti wayamba kutani kusokonekera. Anthu asangalala bwanji. Komano chifukwa chona kuti anayitana Ambuye Yesu kukwati kuja, vutolo sinaonekere poyera nkuoneka komwe. Zinthunso zinakoma koposa mmene eni akewo anakonzera. Taganizani abale, kupanda kuti anawayitana Ambuye Yesu kukwati kwawo, zikanatha bwanji? Zikanatha bwanji? Inu muli pa ukwati, enanu mukufunafuna ukwati. Makadi oyitanira anthu mwayamba kale kulemba. Funso langa, kodi Ambuye Yesu kadi yawo ilipo? Kodi kadi ya Mayi Mariya ilipo? Ndizotheka ndithu kuti ukwati wanu utakusokonekera siku lomwero la chisangalalo. Ukwati kutha siku lomwero la ukwatiro. Siku lomwero zinthu zitakusokonekera. Mmene zinachitikira kukana kuja, chisangalalo chonse, kukoma konse kwa ukwati kuthapo. Ngati simuganiza zoyitana Ambuye Yesu, inuyo vinyo wanu akatha, mukatenga wina kuti. Siku lomanga ukwati
kumakhala kusangalala. Anthu kuimba nthungululu waza oye pamene paja zimakoma chonchi. Ena nadumba napita mucho zimakoma chonchi ukwati zimakoma chonchi ukwati anthu ati zimakoma chonchi. Anthu mwena kuti ukwati tukoma zinthu zakomapo apa. Koma kungota masiku awiri shut up kungota masiku awiri waza basi uja wasanduka waza kutamangisana zopano kutamangisana kuthawa makofi mateche mabuleti zinthu zasokonekera wathera vinyo chokoma chija chatha. Siku la ukwati limakhala losangalala. Nthawi ya chibwenzi mmaonana kukongola, mmaonana ulemu, ndipo mmamvana kuzuna mukamacheza. Koma afunseni amene ali mmaukwati akalewa, kukongola kumeneko sikuti muzakuona nthawi zonse. Vinyo okomayo sikuti azakhalapo nthawi zonse. Nthawi ina muzanyasana. Kutha kwa vinyo okoma, muzakangana ndi kukwiyisana. Kutha kwa vinyo okoma, muzakhumudwisana. Kutha kwa vinyo okoma, muzatani kuti chisangalalo cha ukwati wanu chija chibwerere. Kale lanu la ukwati wanu libwerere muzatani. Chilichonse chimene mmapanga kale lija lero chizooneka chosatheka. Anzanu anapulumuka chifukwa anayitana Ambuye Yesu ku ukwati kwawo. Anzanu anapulumuka chifukwa anayitana Mayi Mariya ku ukwati kwawo. Ndipo atabwera vinyo okoma uja eni ukwatiwo ankangoona kuthokozedwa. Nawonso ankangodabwa, ankangolandira mathokozowo osaziwa kuti chachitika nchani. Ngati Ambuye Yesu akhala m'banja mwanu, muzaona chimwemwe, muzaona kugwirizana kwanu, koma inu osaziwa kuti kodi chikupangika nchani. Osamvesa kuti kale lija simukati mipuno mwa personality. Koma lero darling kumachita kuperekezana nkuchisime komwe. Atachita mpaka kukulandirani chidebe, inu ndikumadabwa. Kamangiseni ukwati wanu lero. Nanunso muone zimene Ambuye angati kupanga moyo mwanu. Ambuye Yesu amatigawira zaulere zambiri kuzera m'masakramenti ake. Akakuyitanira moyo wina wake, amakupasa zaulere zoyanjana ndi moyo umene uja. Akakuyitanira usembe, amakupasa zaulere za usembe. Koma ngati inuyo simuli okonzeka kukamangisa ukwati wanu, simungalandire zaulere za ukwati omanga. Mukamamanga ukwati wanu, musakayiwale kumapemphera siku ndi siku, ndipo kumapemphera limodzi. Itanizanani, pemphereranani, werengani Baibulo lanu, kagoneni. Ambuye akhale pakati panu nthawi zonse. Chifukwa chozolowerana, chifukwa chokhala limodzi nthawi yayitali, ukwati wanu uja umatha kutha msuzi. Sikuti mwayamba nayi, koma basi osamabebanso ukwati ujayi. Kungokhala wazi ngati mazi, wanje osakoma. Ambuye Yesu ali ndi mphamvu zosandutsa mazi aziwo ndi kukhala vinyo okoma kwambiri. Ali ndi mphamvu yobwezeresanso chinyuwani pa ubale wanu, mphamvu yobwezesa chinyuwani mu ukwati wanu. Tayang'ananinso abale. Ku ukwati kuja kunali anthu ambiri amene ankamuziwa Yesu. Ophunzira ake anali konkuja. Koma amene anabwera kuzauza Ambuye Yesu kuti vinyo watha anali Amayi Mariya. Wathera vinyo. Sananene mawu ambiri ayi, koma Ambuye Yesu anaziwa chomwe mayi wawo ankafuna. Ambuye Yesu sanayankhe zomveka, koma mayi yake anamvesa zomwe ankanena. Ndikungowuza chinyamata aja, chilichonse chimene akuwuzeni muchite.
ndafuna tu apapa abale muone mgwirizano umene unalipo pakati pa Ambuye Yesu ndi amayi Mariya kuziwana kwawo. Ndimamumvesera pastor wina nanena kuti amayi Mariya Yesu analibe nawo ntchito, ndipo amayi Mariya amaoneka kuti ndi munthu osokoneza, ndi Ambuye Yesu anawuza kuti amayi inu ndilibe nawo ntchito chokani. Apa aliyense chimene zache atayankhe kwa ife chikumaoneka chosamveka, koma pawiri wawo akuoneka kuti anthu awawa amvana, akuti chilichonse chimene atakuwuzeni muchite. Amakhulupirira kuti awauza kenaka kebe basi. Amaziwa kuti mawu awo aja sanapite padera. Ndipo amayi Mariyawo anaona kuti vinyo watha mwachangu. Ataona kuti vinyo watha ndikukanena mwachangunso kuti vinyo watha. Ngakhale ainake aukwatiwo asanazindikire, ngakhale oyitanidwa aja asanayambe kudabwadabwa, oyitanidwa aja asanayambe kung'ung'uza, amayi Mariya anaona kuti azikonza kale akamuza Ambuye Yesu. N'chifukwa chake ngakhale mkulu waphwando sanaone kuti pena pake zinthu sizinali bwino ayi, anangodabwano akulandira vinyo uja, tikamwa ujatu si uyo. Nthawi zambiri anthu timazindikira kuti banja langa likunka kokugwa titasala mazi amozi. Inu pangoti kunja kulinji timazazindikira kuti zinthu zikusolobana, zinthu zitayipa kale. Timaziwa kuti mbanja muno mulibe chikondi, anthu ena akunja ataziwa kale ataona kale. Anzanu nkumachita kukuuzani kodi inu simukuona zichitika mbanja mwanumu kuti pena pake zinthu sizili bwino inu Anthu lero akudandaula kuti kukhulupirika mbanja kukuchepa. Anthu akudandaula lero kuti chikondi chawo chimene chinalipo poyamba chikukhala ngati chikusungunuka. Anthu lero akusiya akazi awo mnyumba nkumapita kwa ena, akusiya azimuna awo mnyumba kumapita kwa ena. Nkhani yake wathera vinyo, wathera vinyo. Kodi kukwati kwanu amayi Mariya aliko? Mbanja mwanumo amake Yesu alimo? Kapena muli gulu lija lomanyoza amayi Mariya? Akatha vinyo wanuyo ndani atakanene kuti wathera vinyo? Ngakhale iniyo ene aukwati musanaziwe kuti chikondi changa kwa mayiyu chikuchepa, chikondi changa kwa bambo chikuchepa, inu musanazindikire, amache Yesu atakukuthandizani kupita kwa mwana wake Yesu. Ukuliona banja ilo watheratu vinyo, wathera vinyo. Ambuye Yesu nkukupangirani vinyo wina okoma koposa, inu osaziwa kuti zinthu zimanka kovuta. Kena konkumanyadira hayi tatha zaka 89 tili mbanja popanda chovuta. Simuziwa kuti pena pake vinyo amatha, koma amake Yesu ndi amene anakakunenerani. Samalani kolona wanu, pempherani kolona wanu. Amayi Mariya ndi mayi weni, mayi weni wa mtima wauna kubala. Koma lero akhristu kuchepa chikhulupiriro, lero akhristu ulesi, chibale chikutikanika kuti tingokhazikisa chibale chenicheni ndi Ambuye Yesu pakupemphera ife go. Kuti tingopalana ubale ndi amayi Mariya ata zikutikanika. Kulima kumunda ndiye timatha kulimbika, chitukuta phomu, koma kupemphera ulesi. Mwayi tili nawo, tili ndi Mulungu, tili ndi Mulungu wathu Ambuye Yesu Khristu amene ali okonzeka kukomesanso moyo wathu. Koma iyeyo ife sitimulabadira, sitimulabadira. Zayeti kumangomva la Mulungu lokhalokha zoti kunyumba kwanu anthu amatopemphera ata. Tili ndi mayi otinenera amene ali okonzeka kutinenera.
ndipo likanakhala kuti ndi likasa tikanati ali ndi likasa logwira. Mawu ake sakanidwa, koma za iye timangomva, tikamva zina loti Radio Maria, mwina pamene timamverapo zinalo. Koma kuti ifeyo tintenge amayi Maria uja ngati mbali imodzi ya banja lathu, ndikumakhala ndi korona pakhosi pako, ndikumakhala ndi korona mthumba mwako, ndikumakhala ndi korona pafupi ndi bedi yako, ndikumakhala ndi korona mgali moto mwako, ayi ena zimenezo zimatikanika. Wathera vinyo, zazani misuko yonse ni mazi, zatheka bwanji kusunga vinyo okoma chonchi mpaka naso pano. Amayi Maria akakhala mneneri wanu, Ambuye Yesu nakhala nawo mbanja mwanumo, kukoma kumene mmakumva siku la ukwati kuzapitirira mpaka kukalamba wanu. Anthuso kumadabwa, anthu kumaseka kuti koma abale iti anganga iti tationeni tikuchita kunyadirana mpaka na pano, ngati kuti tangumangisa kumene ukwati wawo. Wathera vinyo, zazani misuko yonse ndi mazi, zatheka bwanji kusunga vinyo okoma mpaka nthawi zino. Tipemphere. Ambuye Yesu, inu ndinu Ambuye athu, muli ndi mphamvu zopasa mafupa ouma mnofu ndi moyo. Muli ndi mphamvu zokisa Lazaro wakufa ndi kukhalanso wa moyo. Muli ndi mphamvu zosandutsa madzi azii osakoma ndi kukhala vinyo okoma kwambiri. Lero mabanja athu ena ayamba kugwedera, ena apendama, ena agunda pansi kumene. Lero mabanja athu omwe aja omwe tinkawayimbira na tivina na amveka kuzuna, lero alizi ngati thobwa losathira chimera, phala la simalenileni. Tinkawayimbira na tivina na amveka kuzuna, koma lero alizi. Amayi Maria, wathera vinyo, tinenereni kwa mwana wanu abwezerese m'mabanja mwa amene chisangalalo chacho kamo, abwezere chimwemwe ndi chikondi chomwe nali nacho poyamba. Tupempha zonsezi zina la Yesu Kristo mweyo Ambuye athu. Amen. Ndakuthokozani abale, siku lina lizakhale pomwepo, kunali ndine